jam wale ma selam jafin naka majjudu nan arsel an wayre basala bar jawone ma asim pour basala gallo jam kuna basala walla mi cin selam woni wayre koy seede majjere wadi hen sammi arsel ligam sidi alhamdulillah mi yettima galle joni mbi kanko ladde kedda o kermi jawdi jawkal kalda yimbe suka be nan bam moto ngadda kam gam wayri mi dem wallahi bo gila korko fuddi hande jindira ene wadi selam mi rogam yema to coggu suwar kam wona non selam ne juude Allah selam nabi barakallah inshallah bismillah bani ijam ko jimmi koy holu mi na gar jaxata yo kay mata horan Allah selam mi horan yika sukabe men jehilabe munumen ngaciri kam jawdi ay gayna ko mi dañani narde jawdi jawkal kal galadde ga angam a fonto kam mo hudum an tugo an go moda horta ano selam wa horde nando gorko mawdo naata der ladde wonde dabaji so yama yo wattu yon korka kadi ande selam du wa wonde wa horde wawa wala ko rirami badde holluma hamma horda badde jawkalam kal eyyo biida batte jawkal makal o dokkum jawkal makal Allah ko o yumre en kal o yan ka wada hor bino ay so hala dum kay nado gay wawa hokkede jawdi yo ren hor sukabe jeylamu ne sukabe so ngarti mi yami horo so be ngartade ren jawkalam ano ettum gay jimman wiide ka mawdo killifabe ken jigirabe tembuji pama selam min sa wadi ko fewa tan mi halante mi hula sama mi risir sama afami an hono batta an goto mawdo korko yetto ngacca wuro garande ladde bewa wonde tade jama selam hono daba tam di ndeno to ndenno mi dum hoore hono de olde a reno do hoore ma o deno mano Allah kono Allah deno warim daba bare wona Allah wi sababu mu ko mino yo mi ren jawdi ni de kay o wi kay acci korkan dela daba no yimeno o wiyani ko mi accata jawdam di ndela korka mi reway korka mi wawa rewde korka aw min so rentaji en dogon habde hari aduna fotinal mum min a wonta goto mawɗo ko serraɓe enen gondi jamme nya horta an ko korka ka an garanda ɗo ko sukara mane garda ko yidede wajo kam min arnani sukara min hay sukara garannomi sukara kam yettini ka Allah mi yaafima awa min awa wajade kam selam en mawlidi kila ke sukaɓe ha jettidi jotti mi wajatuma de jinni ko haalandema koko ya hor mi horani bismillah wana horani aw sukara maka mi hatta kam hore e hettumi gay sukara maka mi horan ha yetto kaddi kam mi yani sukara maka mi de dum ta rewde jawdam bismillah ren wana jormadi ren horata mi kom deno jawdam ma Allah bonnal jo aljodi Allah fittande ha hore horal jodi so Allah bonni gassi aw bismillah kam min ko jawdam di ndewo aw jafoda